Îcar dem dema Beytuşşebabê ye, Beyşebabê ye. Îro em ê li vê derê, îro heta saet 11 em ê behsa çanda, dîroka, kevneşopiya, folklora, xwarin û vexwarina ya Beyşebabê bikin ku navçeyeka şîrîn e. Vê navçeya şîrîn dewlemendiya wê çi ye? Heta ku ji destê me were em ê behsa vê yekê bikin. Me hinek stûdyoya xwe jî xemiland ji ber ku Xemilandina vê stûdyoyê ancak bi vî bi vî rengê çêbibe ji ber ku kesên ku xemilandina ya resen, xemilandina ji dil, xemilandina ya orjînal ku bixwaze bivîne divê berê xwe bide Bey Şebabê. Kesên ku bixwazin ew ê biçin Bey Şebabê gelo ew ê çi bivînin? Li Bey Şebabê çi heye? Ew ê çawa biçin wê derkê? Em îro van yekan xeber din kesên ku ku di hişî wî de piçek Di derbarê Bey Şebabê de hinek wek bêjin sorî îşaretî hebin. Înşallah mêvan yeka jî em ê zelal bikin, em ê wan îmojeyan bikin wek îmojeyên yên kena înşallah hêviya min ewka min ew e. Tabî dema ku wisa bajarokên me yên piçûçik tên em wan xeber didin li li Anqere em wan paytextê wan xeber didin bêguman em dewlemendiya wan jî bi çavê xwe dibînin. Ça hêvî dikim îro jî em ê dewlemendiya Folklora, dîroka, çanda, kultura, xwarin û vexwarina ya Bey Şebabê, Bey Şebaba me ya şîrîn înşallah em ê li vê derê xeber din heta ku ji devê me bizivre. Îro ca mêvanê min ê gelekî hêja hatine, ji Bey Şebabê hatine, ji wê devera xweş, wê hewaya xweş hatine. Di sûretê wan de jî diyar bûye ku rengê wan ne ji rengê me ye. Ya rast e ji we re dibêjim. Bê henek yani. Hema ez dest pê bikim mêvanê xwe ez we bidim nasînê. Îro mêvanekî min hêja heye ku ew bi xwe hem di warê siyasetê de, hem di warê em bêjin dîrokê de, di tarîxê de gelekî kesekî hêja ye. Abdulkerîm Ulaş îro mêvanê min e. Tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Gelek sax bî. Tu çawê baş î keko? Gelek sax bî ser çava. Hûn çawan in baş in? Baş in Xwedê ji te razî be. Ji bo TRT Genel Müdürlüğü bû, ji bo TRT Kurdiyê, ji bo ji bo hazirkirina vê programê ez gelek gelek Spas dikem, teşekkür dikem. Mala hewa ava. Spas xweş Xwedê. Serçava. Xwedê ji te jî razî be. Gelek saxbî rehmel deyva be. Dengê te û fonetîka dengê te ne wekî ya min e. Mesela ya te ji qirgê ye yanî. Belê. Yanî samîmîtir ji min re tê ha. Belê. Weka ku ez aniha li ba diya xwe û bavê xwe li memleketê xwe eynî wê hewayê te da min ya. Hey Xwedê pêxember ji te razî be. Gelek saxbî Xwedê dayî bavê te jî bibe. Ser çava re Xwedê saxbî. Ser çava re hatî dîsa dubare. Gelek saxbî ser çava. Em ê sobeta xwe bikin li gel hevdu jî. Îro mêvanekî min dî jî heye li li kêleka Keke Ebdul Kerîm ew jî bi xwe midurê çandiniyê ji ber ku deverên me yên piçûçik bi çandiniyê, bi heywandariyê muhîm û girîng in. Bêka rewşa heywandariyê, rewşa çandiniyê, rewşa ya zozanê me çawa ye? Em ê jî ji mêvanê xwe Salî Aktaş, midurê heywandariyê û yê çandiniyê yê Beyşebabê ke got bi xêr hatî ser çavan hatî. Tu baş rehet î? Gelek sax bî. Me bo hewa ji navçeya Beyşebabê silavê tîne. Silavê Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Tabî ez qe neçûme Beyşebabê. Ya rast ez meraq dikim. Di van di sê roje jî Min bey şebabê belkî bi hezara fotografa min lê rên. Vîdeo kîja vîdeo hebû min lê rên. Di înternetê de kî tiştek parve kiribe min lê rên. Ya rast ji niha ve bêjim min jî nizanibû hewqas dewlemend e, hewqas xweş e, hewqas spehî ye, keskatiyeke wisa şîrîn heye. Em ê behsa van yekan bikin. Dîsa çavê min ser serê min hatê dîsa dubare mala te ava be. Îro li stûdyoya me di bernameyê de jî min got yanî Min got em pênc heb strîn in. Baş e elhemdulillah gulek di nava me de heye ew jî Evîn e. Evîn tu xêra tê Evîn cîn. Tu baş rehet î canê? Sax bî ser çavam. Tu jî rêberên turîsta yanê mesela kesên ku têne bey şebabê. Ez geleneksel el sanatlar mamosta hindê me. Belê. Halk eğitimi şixulê. Tu halk eğitimi şixulê. Evan tiştên zêrîn ji destê we derdikevin. Wisa xanimên yên wê derê keçikên me yên wê derê ji destê wan derdikevin. Em ê xeber din. Tabî cilû bergê me jî rengîn e. Îro min jî cilû bergên yên bey şebabê xwe kir. Ez ê em ê rabê van jî nîşan bidin. Ser ser çava re hatiye Evîn can. Îro dengbêjekî me jî heye. Tabî kesên huner di destê wan de hene. Bêguman wek bazinên zêr in yanî. Yek ji wan jî ew e, ew jî Îslam Sax e. Tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Gelek memnûn. Tu baş rehet î? Baş e elhamdulillah. Di dengbêjin meqamên yên Serhedê dibêjî yan yên? Xwedê hema dengbêjî ya me bi xwe ya kultura me bi xwe. Yani wisa ew okeka we heye. Ciya çi heyran heyran heyranok heyranok payizok payizok mesela yê me yê dawetê ne. Hindka yê dawetê em dibêjin hindka jî heyranok em dibêjin. Min jî bab û bapîrê xwe girtine ev çend. Strane. Yanî bavê te dengbêj bû ew jî? Bavê min dengbêj bî, bapîrê min jî dengbêj bî. Bi sülala me hemî jî dengbêj in. Maşallah. Zarokê te? Zarokê min Xwedê keçika min jî dengbêj e. Maşallah. Ay Xwedê Xwedê malbata we her ava bike înşallah. Ku çandeka qedîm e heqeten. Bi dengbêjiyê malûm e meriv debara xwe, îmkanê xwe meriv bi dengbêjiyê nake. Ji ber ku derfet îmkan tune ne. Kesê ku dengbêjiyê dikin ez bi çavê heqeten bi çavê pîrozbahiyekê Ewî kesê dinêrim. Mala te ava be, saeta te jî xweş be. Em ê sohbeta xwe jî li gel te jî bikin. Îro mêvanekî min ê ciwan jî li stûdyoyê ji min ciwantir e, ji min xweşiktir û spehîtir e. Ew jî bi xwe karekî pîroz dike, ewî jî karekî hêja ye. Ji ber ku karê rojnamegerî heqeten zehmet e. Ca ku li navçeyên me yên piçûçik, navçeyên me ku zêdetir mixabin bi bi terorê, bi şer û herbê tên nasînê, li wê derê hin zehmettir e. Ca mêvanekî gelekî hêja ye jî. Îro rojnameger Serdar Gökçe ew jî li stûdyoya min hazir e. Bi xêr hatî ser çawa Serdar. Tu baş rehetî? Gelek spas ser serê min. Hûn çawa in? Mala te ava be. Tabii rojnamegerê ji ber ku em jî navî karê de ne. Ez zanim niha karê te çawa ye. Lê bi çavê rojnamegeriyekî ka bey şebab çawa ye? Ez ê vê yekê jî gelekî meraq dikim. Ez ê van yeka jî ji te bipirsim. Kekê Nurullah em ê rabin piya ka me hinek cilê xwe bidin nasînê ya. He? Çênabe? Belê. Ka hûn rûnê em malûm e em tenê ne. Belê. Tenê cilê me xweş li xwe kiriye. Kekê Saletê em bi hevdu re xeber ne. Ka were Evîn can, tu bikeve navbera me, tu were avê derkê. Ez ji werim avê derê. Kekê Saleh, tu were avî elî. Me dibînin? Oxo. Ana Kekê Saleh. Yê İslam. Kekê İslam, efû. Ana te kember member jî te li min girê da. Ya wala ez xweş çêbûme lo he. Kekê İslam. Ev evîna yên orijinal kîja ye? Ev Binefşîn e. Binefşîn. Binefşîn. Yani rengî wî ye. Rengî wî. Mor ev sapçek ne wisa? Belê mor ev. Ev melez e. Melezê çêra dibêjinê. Belê. Ev binefşîn e. Ana û vîna zêdetir di mesela rojên muhîm de mesela di daweta de hûn xwe dikin. Ev daweta li xwe dikin. Mesela rojê belî yê daweta. Yên diyar ne. Diyar ne. Em val ber xwe dikin. Mesela ana tu bi vî cilê li xwe kî. Tu derdikevî bey şebabê. Belê. Dertê ne wisa? Kesê mesela bapîrên me yên çi emrê wan heye bi vî rengî dertê. Belê. Kî jî dertê bi xwe. Belê çawa? Ey maşallah. Me me îro şikan mikalê wisa modern vexiste pê xwe. Normalde ê orijinal hene. Normalde berê ne wisa bîn yên me. Yê di berê. Çarox bûn. Çarox bûn. Ev welê bîn pêlavên me. Evana êlekek li ser min heye. Yaw ez zana bi vîna bey şebabê bigarim negerme. Ne. Hînike nefsa. Hîne. Sivike jî cilkî Sivike jî gela xweşik e. Ev yê te mesela Yê min semayî ne. Yani yên yên extiyar li xwe dikin yên ciwan xwe dikin. Na na yê te yê Yê min yê ciwan. Yê genca yê min yani. Yê me ekserî ev yê extiyaran. Yên şebaba ye. Yê şebaba ye. Ey ser çavara. Ev evî rengî Mesela di kemera de mesela Diyarbekir, Semsûrê, Mêrdînê gelek ev cil û bergên ev ê kemera ew kê. Dijin jin çê ev Em dibên şal. Şal vene he. Em dibên şal. Ev ê rengê jî vê motîfê jî yên ew kê ye? Yên Şirnexê ye yani? Yê Şirnexê ye. Heta Îranê jî heye. Îranê jî heye. Sêbeyiş Îranê tê. Belê. Li gelê Şirnexê jî va çêdikê. Belê. Min dîtka xwe de te tizbiyek jî dît ha. Estafaran. Aha. Hey maşallah. Cilû bergê me bi vî rengî. Tabii evîn, tabii dema ku meriv dibêje cilû berg ya rast cilê xaniman e yani. Ê me hema em cakêtekî li xwe dikin û şalekî, şalwarekî li xwe dikin û ma êşê me xilas dibe. Evîn maşallah yê te jî min di me niha gava dinê me nûçeyekî de dawetên yên bey şebabê Merwan temaşe kir. Di wir de Mesela kemberên zêr. Belê. Nasıl zêde ne? Mesela yê te zîv e. Ev cil û bergê te xusûsî mesela gelek reng hene ya mesela ev vîna orijinal e. Ev zaten modelê me ev e. Ev adetê bê şebabê ye. Ev adetê bê şebabê ye. Em va dehweta em Muhammed kene ber xwe. Em berî vana çend dehwetê wê ev hebin ev tam taxim. Vallahi. Poçe genelde gelek taxim çeken yê berê hani jin kes çekes mi mezintir ew kene serê xwe. Navê te got çi ye? Poşî. Poşî. Poşî ye. Ev jî wekî dî halqê halqa oynariye de kiçik wergirin. Hani Yani mesela evin tu bi tu bi vî cilûbergî tu derdikevî daweta. Tu vî cilûbergê ji xwe çi nasa. Heger mesela kesê bi vî cilûbergê mesela ne çi? Dawetê. Eybe ne? Eybe gele şerm. Allah Allah. Li zilama çi waye? Ew eyb şerm heye? Yê me jî şel û şepik hene û tirga jî hene dibêjin. Tirga. Çi ye tirka? Mesela ew xakê dibêjin ê me ew feqlêtir e şil şebka. Hindik vat dikin ber xwe, hindik jî vat dikin ber xwe. Belê. Em wasa çî davat. Mala we ava be cil û bergê we jî gelekî xweş in. Nizam cil û bergê min ji min hate. Min li vê der kemerek jî me danî. Kemer jî datînin nasa. Belê. Ê mala we ava. Deka kerem kir rûne, em rûnin. Ê mala cilê cil û bergê me heqeten xweş bûn yanî. Tabii cil û bergê me xweş. Xwarin û vexwarina me xweş. Hewaya me xweş. Deka dîroka me çawa ye nizanim ya bey şebabê dîrokeke çawa li pêşiya me Ez min di nav lêkolînên xwe de zêdetir min dît ku jîrkî eşîreta jîrkî ya mesela zêde ye ez barim. Ne wisa keke Abdulkerîm? Belê. Jîrkî zêde ne li wê derkê. Niha Beytuşebabê de eşî tu dizanî ji 1980 û êre de koçberî dest pê kir. Zehf milet derket. Yalnız eşîra jîrîk ya zêde zêde koçberî nedan. Belê. Mane cih da. Niha Beytuşebabê de en niha eşîra zêde jîrikî ne. Jîrikî ne. Belê. Wekî din mesela kîja eşîrê hene me behsa eşîrê. Mamxura, Gewda, Giraviya, çar eşîrê di Beytuşebabê yê te yalnız gene bi en bara pitir wê di koçber bûn. Feqet jîrikî en bara zêde wê di mayne cih da, di gundê di xwe da. Belê. Gundê di wan ava ne, li ser gundê di xwe ne. Gundên wan yên zozan qismek vala bûne, hatine gundên jêr da, yê di xwar da, ji qezayê û pê da. Ew ê zozana beriya 1909 tê vala kirine. Belê. Belê. Ev mesela em behsa eşîreta dikin ya te dî di nava eşîreta de wisa derbaso kirine mesela em bêjin eşîreta jîrkiya keç didin eşîreta ka dinê. Belê. Tiştê wisa hene yani. Belê. Wê em bêjin wê feodalîte ya ya eşîreta çek hatiye şikandinê wê. Belê. Nexê tişta we nîne çi çi tişta engelê di we nînin. Kî keçekê û kurêkê pêk qayîl bî tu didenî. Belê. Belê. Yani astengî gîtine di Nexê çi astengî nemane. Ev tabii malum e niha mesela dema ku meriv behsa deverekî bike bêguman dîroka wê jî li ber çavê meriv e. Mutlaka. Mesela Med hene, Asûr hene. Belê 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 belê. Belê. Ew kaka çawa di wir de derbas bû? Wisa kurtasî em dikarin behs bikin. Ez ewilî Beytuşebabê ji bo te te bide me nasînê. Beytuşebab 126 kîlometre Şirnexê bi di rexê rojhilatê ve ye. 140 kîlometre jî ji aliyê Colemêrgê milê rojavayê de ye. Telefona te lê dixe? Belê. Eh, ka telefon kî el te digere? Ka ka tu bide min ez pê re xeber dim. Telefona te tê bêdengî ye. Belê. Aha, te dîtine herhalde. Ew te got ji Şirnexê Şirnexê 126 kîlometre aliyê rojhilatê. Yani nêzîkê 4 saet kîlo 3 saet. 3 saet dûr e. Aliyê Iraqê ve 40 kîlometre nêzîkî hudûdê me û Iraqê Colemêrgê 103 kîlometre 135 kîlometre. Beytuşebab qezayeke Osmanliye 1887 bûye qeza baxlî vîlayeta Mûsilê. Belê. Hingê Mûsil di hudûdê me da bû yê Osmanliya da bû şehr ew bû navçeya ê bê şebabê baxlî Mûsilê bû. Piştî Cumhuriyet îlan bû Lozan şart derketî bi wîlayeta Sêrtê ve hate girêdanê heta 1936 1936 a Colemêrg bû vîlayet bi Colemêrgê ve hate girêdan. Heta 1990 1990 Şernex bû şehir, bû bajar, bi Şernexê ve hate girêdan. Ew inqilaba. Yani zêdetir nîzîkê Wanê ye yan nîzîkê Di zozana ra di coğraf yani coğrafî olarak nêzîkî Wanê ye. Belê, belê nêzîkî Wan. Çunku gundên Gulpinarî û yê Bêşebabê pêk ve ne. Yê Şaxê û yê Bêşebabê pêk ve ne. Yê Colemêrgê û yê Bêşebabê pêk ve ne. Nifûsa me çi xas e? Nifûsa me Herî dawî got 5000 e, 6000 e. Te gele tiştê spayî got. Nifûsa me beriya sih sala, 40 sala ji îro pitir bû. Gundên me tamamî tava bûn. Gundên me tamamî tava bûn. Piştî koçerî goçberî dest pê kirî nava qezayê niha 5700 e. 5700. 5700 e. Ama. Bo nîvekarî tu hesab bike cîvarê 7000 daye. Yani çoğunu hareketlik heye, çoğin heye, zivirîn heye, havînê nüfus zêde dibît. Te dît zozan e cihê wê, müsaidê heywan heywandariyê ye. Ji bo wê qasê havînê nüfusa wê zêde dibît, zêya li zivistanê dikevî. Saeta te xweş. Me behsa heywandariyê kir tabii zozanên yên bey şebabê zozanên nav û deng in yanî. Li zozana jî bêguman ji ber ku çiyan e, çîçek in, şînkayî ye, gelekî mesela îmkan û derfet ji heywandariyê re je. Ez ji te pirsim müdürê me û yên çandê, yên heywandariyê li gel min e Kekê Salih Aktaş. Kekê Salih malûm e li zozanan tê gotê zozan bêguman dema peza ye, dema heywana ye ku meriv wan bişîne zozanan. Herî zêde ez bawer im dîsa gel îmkanê xwe, aboriya xwe bi heywandariyê dike. Rewşa heywandariyê ya çandiniyê çi ye? Çi li wê derê heye? Ya rastî Kesên ku li wê derê ne. Erdê bê şewabê coğrafya wê em bêjin erd me gele nîne. Yani toplam em hemî bêjin milyonek û 690 berecot em bêjin erdê me heye. Ji vê çendê hemî sadece 213 000 berecotê me. Erdê çandinê yê he yê hemî yê di hemî çiya ye. Zozanin yani. Çiçekin, zozanin, gor darın yani ormanın hinde erci çiyane tabii ki ki çınay. Rihlistan. Yani ji ber vê çendê vatandaşê me jî welatiyê me jî mecbûr bûyne yani çandin gele nayê kirin. Belê. Bazı xudan dikin, mêşvaniyê dikin û gelek koçer jî havîna ji cîranê me navçeya Silopya, Cizîrê, Îdilî têne nikme gele bajar jî tên. Koçerê bajarê Sêrtê jî tên, yê ji Culemêrgê tên, ji Mardînê tên. Yani ji ber ku xweş e li wê derê. Xweş e. Zozan me bilind e. Rakima me, rakima me dijî bilindahî hinde erda 2800 metre fitirê heye. Keke Salih, niha mesela ji ber ku bilind e. Bilind. Ana her giya di raqi her raqimê de nayê ne wisa? Mutlaka tabii. Yani wê çaxê ji ber ku bilindahiya wê ye giyayên ku yên ku tesîr ji goştê şîrê pezê re dikin ew jî li wê derê nav û deng e. Wê çaxê xwe wek bêjin goştê yên beyşebabê ji pezê nav û deng e. Mutlaka bêga vê em bêjin Bira qarsî nexeyde başkê ji me ha. Me İdilê Silopya war da bûye payîz hemen hemen giya hiş bûye bes heta îlonê jî erdêt me zozanêt me şînkatî heye. Ji ber hindê jî goştê me, penîrê me, hingivê me özellikle faqiye ji her erdekî. Belê. Em özellikle havînê bi wextê gelek koçer ên bile mêvanê me mêşvan ên bile mêvanê me heta Ekîmê, Îlonê, Mînelwêrê piştî hingê derbaz bin çineve em hez dikin ya rastî sadece ne hema koçer bînin kime. Hin jî werin milet bila bêt bêşavê bîbî tam kete teamê me hingivê me merniyasın bê şebab erdekî gelê xweş e. Em hez dikin bên dibînin ka jê yek wesa. Te got hingivêt me jî nav û deng in wisa? Hingivên bey şebab e. Hakikaten nav û deng in? Gele nav û deng in. Çi ye mesela tehma wê çawa ye? Yani mesela aniha li vê derê jî hingivên faraşînê hene wisa? Hingivên faraşînê. Ca Tirkiye min bên jê tê Tûsî heye, Gûnî heye, çeşit çeşit navê to nayne hizra min belkî hizara çeşit endemik bitki hene. Belê. Hingivînê me gelek kaliteliye, gele taze bes me yeterince tanıtıma û nekiriye ji ber hindê ya rastî ez tiştekê lêrê ser programa heske bîn me ezman mêşvanê me neşê hingivê xwe firoşin. Çi ku be çi gele niyasîna hingivînê xwe nekiriye. Em hez dikin dîsa müteşebbis iş adamı ji derve hebin bên em ê wa mêşvanê xwe vêkra înin bila hingivînê me bibînin analîz kin dê bînin xwe dê zanin ez bawer dikim ew jî dê îşekî baş kin mêşvanê me jî dê malê xwe firoşin. Keke Salih, ew potansiyel heye mesela potansiyela mêşvaniye yani wek wê sektöreka ku em bêjin wek ve endüstriyel. Yani zozanê me elhamdülillah, çiyayê me elhamdülillah. Xwedê bereketê daye wan. Wê îmkanê heye? İmkan heye. Ez ho bêjim salê 1990 de. Wa cîvara da. Mêşvaniya rastî gele pêşveçoy nebû. Toplam yani belki 4000 5000 mêşêd me belki jî 100 aile me. Ev işe nedikir. Vê gavê özellikle ez dîsa hezkê bînime ezman GAP Bölge Kalkınma İdaresi heye. Gele destek daye, proje ne qebûl kirine, gele destek daye özellikle mêşvanî. Mêşvanî. Belê, gele mêşvanê me vêga pêşveçoye 310 mêşvanê me hene qaytlî grubî. Belê, 310. 310. Maşallah, baş in, dîsa ne xirab in. 3000 mêşê we hene. Ji ba 3000 mêşa ji ortalama 210 ton hingî vê me heye. Tê dibêjin ya mesela Qereqovan meşhûr e. Dedî ew ji ber ku danasîna wê reklama yê baş hatiye kirinê. Newsa belkî kesên ku aniha bi hingivê bey şebabê nizanbin, tam jî nekiribin. Yani divê meriv muqayesekî bike. Meriv bêje ya ev jî baş e, evîna ama ji bo derdekî dinê, ji bo çareyeka dinê, tedawiyeka dinê heye. Tabii evîna jî wek em bêjin Em hemî li gel hevdû divê em bixebtin ta ku em bidin nasînê. Wisa yani bi hema yek bernameyek, yek programekî, yek tamekî çênabe. Belkî me dikare bibêje ku îro mesela do û pêr min hungivê Beyşebabê li van marketê me yên mezin li Enqerê ez geriyam. Yani mixabin min nedît. Min dixwast ez bibînim. Qaraxovan her derî hebû. Min dikaribû her derî bibînim. Yên Wanê hebû. Belkî ev jî bive sedemek, bive wek bêjin pêngavek ku îdî hingivê me jî werin Enqerê, werin Îstanbulê, werin Îzmîrê, heta biçin derveyî welê. İmkaneke wisa ew ê çê bive? Rastî Arıcılar Birliği Başkanlığı heye Şirnexê. Belê. Başkanê wê jî hinde çabayî nîşade diya rastî. Bes yani yê tersiz e. Ev çende têra nake. Mêşvanê me mêşê da hingivî lê wat mîte desti da yani fiyetê rêçe lê difiroşin. Belê belê. Ji ber çi holê tê tabi hingivî lê sexte jî şekir nav da piyasê gelek digerîtin. Belê. Însanê me temahiya erzaniyê dikin hingivî ne me te yê mêşvanê min ne desti da. Belê. Em hez dikin gava dijî min got. Yani bi şiklekî em mêşvanê dixwe Miletê me bên bibînin. Belê. Tam kenê zaten gava dorekê berê xwe dayê min bawer e hêdî sera ji me venakî. Hêviya min jî ew e. Ez jî di wê baweriyê de me. Tabii danasîna wek bêjin tamkirina wek bêjin taamekî yên bey şebabê belkî eşqek û evînek têxe dilê meriva meriv her sal here wê derê hem ji bo bînvedanekê hem ji bo gerekê hem ji bo geştiyarekê hem jî ji bo tameka standineka amûrekî tiştekî belkî bibe Wek sebebek hêviya min jî ew e. Em ê sohbeta xwe dewam bikin. Em wisa hinek nabereka wisa xweş bidinê, nabereka wisa xweş derke yani kekê İslamî dê dem dema te ye. Belê. Me got dengbêjî bavê te, bapîrê te dengbêj, tu dengbêj. Belê. Îro keça te dengbêj, elhamdülillah. Çi heye, te çi ji me re bêjî, te çi hazir kiriye? Xwedê sê çar bendên me hene. Belê. Me hazir kirine ew jî yêt me yêt bab û bapîran in. Yên dawetî ne mesela? Yê hindek yêt dawetî jî hene sê çar bend yêt koçkê jî hene. Mesela berê li hev digerandin. Mesela te digo şeş bendî. Te digo çi ye? Şeş bendî. Şeş bendî. Mesela çar dil direhet got, dual heyet got, hin car jî dibîn çar li wî rexî, çar li wî rexî. Çawa got çawa vedigera. Belê. Wasa jî çêdibê mesela koçka da. Ca aniha mesela tu bêjî ez em ê wisa bikin yan tê tena serê xwe bêjî? Na ez ê tena serê xwe bêjî. Ez deka kerem ke kam te yekî godarî ke çi nabe? Belê çêbe çawa. Deka kerem ke. Ez ê nûke stranekê bêjim ya du bira wextê çûn nêçîrê. Belê. Zemanê paskûviya bî. Çûn nêçîrê vêca bef û baranê lê kir. Aşût ser dihat. Belê. Man bin aşûtê ve vica bendik ser wê yê me berê digot. Vica me me jî tabî ki em çûn ku me guha xwe daye cana. Me got xwe belkî em jî subahî hema hewceyê xwe bibîn stranekê hema em jî bêjîn. Elhamdulillah baş bî me jî hindê gotin belê ema em ne şiwa şairanî ku şairet mesela yê gele ku yani yê gele hunermendet hunermend. Belê. Ev hema me jî nixwe çêkirine me guha xwe dawa me cana ji koçka diget. Zeka kerem ke em koderî kin te. Zêrîne le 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 Ava lê zêrînê xwe zêrînê bila Xwedê xirab bike meskenê vê tanînê. Wala ev e serê sê şevan û sê roja ji birînê cotê bira çi hey lê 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 hey babo com û celalê xwînê lê Ax eman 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 e De bira we mij gundiyê xwe silî welatê xwe em dilkulî em dilmaney Hûn wala hindî hawar dikî lê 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 Hey babo hawar dadî cotê biranîne lê Zêrîne lê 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 Devezê li xopana zêrînê ketin bila bişewitê tev seraya Vezê li xopana zêrînê ketin bila bişewitê tev seraya Wala min got sihar ya tê to befrê êvar ya tê to baye Wala hecî bedîna bi sê û sê dengal ve tu şanû dêhîna dikir gazî Wala dibêje vezil bextê ve xwedê ve metar me Evdilezîzî to hîn neyê li ebabekê çirayê mala min zawakê salê hey mala me Hey baba lawekî negihaye lê Eman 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 e Debira we mij gundiyê xwe silî welatê xwe em dilkulî em dilmaney Wala hindî hawar dikî lê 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 Hey babo hawar hindadî cotê biranîne lê Zêrîne lê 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 Devezê li xopana zêrînê ketê bila bişewitê wab derî dolê Wezê li xopana zêrînê ketin bila bişewitê av derî dolê. Canîka Hecî Bedîna sihera vê sibê li derê malê we dike destkolê. Wala Hecî Bedîna bi sê û sêden kal ve tu şanû dêrîna dikir gazî. Wala dibêje wezêr bextê ve xwedê me meter me Evdilezîzî tohî nehê li ebabekê çirayê mala min zavake salê. Hey mala me. Hey baba hine li malê çolê lê Ey eman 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 Debira we mij gundiyê xwe silê welatê xwe em dilkulî em dilmaney Wala hindî hawar dikî lê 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 Hey baba hawen dadî cotê biranîne lê Ey saeta te xweş be. Mala te ava be. Navê vê meqamê çi ye? Zêrînê ye. Zêrînî. Zêrînê. Navê edrê ev her du zalame ketine bin aşûtê zêrînê. Belê be zêrînî. Zêrînê. Te bica piçkê tanînê vebî. Bilind e mesela wexta payîza befrê têt eve jî çûn paskûvî ha. Belê. Çûn nêçîrê. Belê. Zeman kira beya xwedayê befr baranê lê kir. Yani kurtulmuş nebî aşît ser de hat her duman bin ve. Vica ev mıqame ser ve hat gotin. Bele bele mala ta ava be. Saata te xoş be. Kîja meqamê dinê me go heyranok heye, payîzok heye. Ma eve ne eve mesela Helîmê jî heye mesela wextê tabii ki yê aşiqanin eve mesel. Belê. Ser ve hate gotin. Belê. Em ê sohbeta xwe se dewam bikin. Te di hebkî de hebê dijî inşallah em ê bi hevdora bêjin mala te ava be. Îro Ez evîn jî li gel me ye evîn evîn cîn ne wisa evîn cîn ev jî paşnavê te jî ne weka ev nüfus memoriyê me yên berê hemiyet doğum günüyê me tevveka weka hevdu rojbûna me te weka hevdu ye evîn tu jî di halk eğitim merkezî de dixebitî mamosteyê malimî Kesên ku mesela têne wê derkê em bêjin mesela zêdetir xanim in ez bawerim ne wisa? Xanim jinkin, jinkin. Mesela we cil û berga we bebeka çêkiriya û çixwe kêfa min ji vê nare hate. Ew çi çê dikin li halka eğitim merkeziyê? Em berka çê dikin. Em örgê çê dikin. Tel kırmay çê dikin. Yöresel kıyafet evil bermev cilkê de me girasu fîsana wa ker dikin, dirûn çê dikin. Wow, çê dikin? Em çê dikin. Ev berke yê me elmekê me hez ku ew ji hevalan ne mamoste. Belê. Ev çêkirî işte ev modela Hemid Eyne Gulsar ye navê ve. Gulsar. Gulsarî. Ev navê jî navê jingekê Sariya bû ew ê ber xwe çêkirî. Ber hindê jî navê berkê jî Gulsar ev birî ev ji nîje bê şebabî ye. Mesela û zêdetir çi dikin? Mesela xanim çi dikin li bey şebabê? Xanim xwe çawa derbas dikin? Hani hîn jî zan erdekî biçik e. Belê. Çi îşî bikano çi tiştê wê nine. Jinikê êm werdê barka çêdiken mesela kirlente bo xanê xwe çêdiken dane ser koltuxa mesela. Ev e cizdankin ê pê barka çêkirî. Yê dijî çante ne. Ez bi xwe jî tel kirima kefiya ser serê bîkayê duvak weha. Weha jî çante ne. Em tebsê çêzîkê çêdikin nê kiçika tişê çêzê. Mesela hûn vana îmkan heye hûn difiroşin dervayan mesela? Em ji dervê jî mesela sîparîş cana têne min difiroşin. Cana jinî bo kiçên xwe çêdikin, bo xwe kiçên xwe xwe çêdikin, bo mala xwe çêdikin. Tişê cihêza ne vê jî örgî ya jî xocekê me diye. Tên cirkê de bebekê xwe çêdikin. Nît kiçika dest ketkene cihêza da. Nîme cihêz gele ye. Cinî bi xwe çaketa çêdikin, çaketa êleka. Ma we işte em qursê ve tişta çêdikin. Mesela qursê hûn van tişta çêdikin. Mesela xanimek we were qursa we. Hûn pera me ra jê distînin? Em heqê destê xwe cê diwergirin. Ha heqê destê xwe hûn. Em bo çêdikin sîparîşê dide me. Na na mesela em bêjin ana mesela xanimek bixwaze were were qursê hîn bive. Hûn pera jê distînin yan Heku bo xwe xwe bite qursê çêketin? Belê. Ne em para jê nastîna bo xwe çêdikin. Mesela dixwaze hîn bive, dixwaze van tişta fêr bibe. Hûn jê nastînin ne wisa? Bê pere yani kesekî ku were qursekî bê pere hûn dikarin ew bikin. Wekî din mesela xanim mesela em bêjin tu keşkeka ciwanî. Niha dem dema dawete ye jî ne wisa? Ez bawerim zivistan havîn hema her tim dawete ye li bey şebabê ne wisa? Havînê zehf e zaten her rûye dahwet. Zivistan piçekê befir ku têtin du sê hîva sekin dîsa ve dahwet dest pê dike. Dîsa dest pê dike yani. Ama daha dema dawete îro jî bazar e. Ez bawerim îro jî dawete ye. Ne dawet heye. Îro zêdetir mesela bîka ji malê derdixin. Îro roja bîka ji malê derdixin yan îro Belê. Bîka ji malê derdixin wisa. Malê derdixin. E tabii niha Serdar ev tam derbê te ye ji ber ku dîmena wisa rengekî wisa tabii her tim hebe nabe xeber jî nasa. Li rojnamegerî mesela tu rojnamegerî li wê derê li bey şebabê devereka piçûçik be wek bêjin çande û hunere tamam evana hene bi çavê te bey şebab çawa xuya dike? Tu çawa me re bidîn mesela ez qebe şebabê nizam bi te çawa behsa bey şebabê kî ji min? Bê şebab sadece ne wek hevalên min gotî sadece kilîme an hingivîne an jî kültüra wê dengbêjiya wê ye. Bêti şebab gele zengîn e ji va tişta re. Tarîqa xwe re, ji çemê xwe da, avêt wê da yanî kültüra wê, pez û bizinê wê, mêşêt wê. Heqeten jî insanê ev memlekete nedîtî Em we dikin ku her kesek bibînî tinya ji dersê vedît em li wê dikin. Wekî te gotî jî sadece ne Beytü Şebab, Uludere, Rexê Çukurca bênê Çelê ev her sê îlçê te tiştek çêbît, taze dawetek çêbît. Xweşî bît nexweşî bît em li wê rê nava çekê ma dikin û tenê re ji hewe re. Ya ji destê me te min dikin. Hanî sadece bêjin zozanê feraşînê ne feraşîn. Zozanê elkî heye, zozanê jîrkî hene, giyayê tu hene. Hakikaten hinde giya hene, hinde çiçek hene belkî ne Tirkiye de, dünyayê de nînin. Hinde qesrê tey belkî veya hezar û 2000 salan e, belkî 4000 salan e ev yerleşim yeri yê teyl wêrê. Millet rastî özellikle yê dağcı, yê sporcu qesta wêrê dikin ama hêj teşvîkeke we çênebûye milletê Turîst bête wêrê gerîtin. Mesela ava zapê de ez mesela fotoğrafên zaroka jî hene mesela ê genca hene. Belê. Dava ew ne zap e. Ew ne zap e. Ew xabûr çayet beyne feraşîne feraşînê û rexê katoyî. Ev ava derê dikevî dişkahanîka û özellikle hewlê biharê gele zamazin bît. Herî xwedê gele cemediye. Çünkü ji befrê befrat halî welê diketin. Biçûk jî özellikle ev petêt înin dikene torba da xwe li pê daden. Ve beriya Mesela va dîmenê wan jî heye li li vê derê. Beriya ve berî heftiyekê du heftiya Qaymeqamê me yê Beytü Şebabê Murat Şener festîvalek düzenlemiş kir. Ev festîvale jî rastî ne dünyayê de ilk defa hate çêkirin. Ser navê me organîzasyona me çêkir. Rastî qaymeqamê me belediye başkanê me. Zaf destek da me bo vê tiştê. Te got dinyayê de yekemîn? Belê dinyayê de çi kesî heta vê gavê ev kede nekiriye. Özellikle ev biçûkê te. Ha di vê evkê de. Belê çünkü petin ha her her erdeke rafting heye. Belê. Her erdeke rafting heye ama li wê ev petê te çi kesî nekiriye. We nav li çi danî? Petting e. Petting. Belê. İnşallah em Gelek xweş e. Saeta we xweş e. Petting yanî li her salî de wê were kirinê? Her sal vî wexti inşallah em ê çêkene. Na mesela Ava te got ava Faraşînê ne Belê. Ava Faraşînê. Çemê Faraşînê. Çemê Faraşînê. Wekî din Çemê Zapê. Nasıl Çemê Zapê çefte aliyê Çemê Zê. Yê Cilemêrgê. Çemê Zê Tirkî dibêjdi Çemê Zapê. He Çemê Zê. Esas navê wê navê wê yê kevndarî Çemê Zê ye. Belê belê. Ca tabi bi bi çemê xwe nav û deng e, bi me got Zozanê xwe. Zozanê xwe, bi hingivê xwe nav û deng e. Vîna hûn zanin. Vîna kesên ku di wir de dijîn zanin. Ca îro ji bo vê programê me mîkrofonê xwe dirêjî gel kir. Ca me ji gel pirsî. Kesên ku li dervayê Beyşebabê ne. Heya niha tu carî neçûne Beyşebabê. Belkî hinek navê wan bihîstine. Me got Beyşebab bi girêdayê ku derê ye û bi çê navdar e? Bi çê xwe tê nasîn? Bê ka gel çi bersiv daye? Em bi hev dû re temaşe kin, dû re dîsa em ê li vê derê. Beytüşşebab. Te bihîstiye Beytüşşebab li ku derê? Şirnex. Li Beytüşşebabê çi meşhûr e? Wele nizanim. Beytüşşebab li ku derê? Kî? Beytüşşebab. Beytüşşebab nizanim. Beytüşşebab li ku derê? Nizanim wele. Hekarî an Şirnex? Hekarî, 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 Hekarî. Tu bawer î? Bawer im. Çi wî meşhûr e? Hekarî hingivê wî meşhûr e. Beytüşşebabê. Beytüşşebabê. Nizanim. Qezaya Beytüşşebab li ku derê? Balê Şirnexê ye Beytüşşebab. Baş e li wê derê çi heye? Bi çi meşhûr e Beytüşşebab? Bi çê xwe meşhûr e? Wele ez Beytüşşebab navdengê me nizanim ez çê xwe meşhûr e ez nizanim. Beytüşşebab nizam ya Cizîrê yan Mêrdînê. Bes bi hesêba min Cizîrê Şirnex. Pazî meşhûr e, alwêrê meşhûr e, hatin û çûna Iraqê dikin meşhûr e. Te dizanî Beytüşşebab li ku ye? Beyt Şebab. Beyt Şebab li viya li hêla Mêrdîn ne na viya li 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 viya li erê navên bi bihîstiye. Beyt Şebab li ku ye tu dizanî? Valla dizan. Nizanî li ku ye? Li Şirnexê wabê. Şirnexe? Li wê derê çi meşhûr e? Ha kurmaçin nizanim. Beyt Şebab li ku ye tu dizanî? Erê Hekarî. Li Şirnexê. Şirnexe. Li wê derê çi meşhûr e abê? Tu wî zanî yan ne? Valla nizanim. Te Beyt Şebabê qet bihîstiye? Erê Şirnexê ye, navçeyê Şirnexê ye. Li wê derê çi meşhûr e tu dizanî? Û wele wana nizanim. Ama navçeyê Şirnexê ye zanim. Bi rastî tu bêjî berî niha girêdayî Colemergê bû, niha girêdayî Şirnexê ye. Bi dawetê xwe nabû denge, bi panîrê xwe nabû denge, hingivê xwe nabû denge. Beyt Şebab qeza Şirnexa û milo zanin. Ya ku em zanin mesela dereke çiyayî ye. Yanî heywanciliq zehf e. Li wê dêhra de panîrê wê meşhûr e û ez tehmîn dikim jî hingivê wê heye meşhûr e. Beytuşşebab ne ya Şirnaqê ye. Ez zanim ku Beytuşşebab baxlî Şirnaqê ye lê belê bê çiya xwe meşhûr e nizam ama Şirnaqê tarim, heywanciliq û golê wan gelkî meşhûr in. İlçe Şirnaqê ye. Ya ew çiyê meşhûr e, hingivê meşhûr e, panîrê meşhûr e, ew der zozan in. Ez neçûme ama îlçeya Şirnexê ye. Do doxa nekê meşhûr e. Yê ku ez dizanim Şirnexê ye. Hingiv, hingiv, panîr, terim, tiştê wilo ez dizanim. Îlê min Şirnexê girêdayî ye. Tu şebab doğa xwe meşhûr e, şelalê wê xweş in. Wellahî bi şebab ez bi Şirnexê biguhezîne şaş bim. Şirnex Li nêzîkê Mêrdînê wa ez çûme wê derê. Wellahî genelde doxê hemû bi heywanciliq bi heywan e geçima saymî dikin. Aqartî falan mesela derê ku avê ew hene avê mezin li wê derê hene. Bêt Şebab baxlê Şerneqê ye. Yemekê wan jî hêkê heşandî, kutlik, gulal ev meşhûr in. Vika Beytû Şebab balî ewil balî Hekarya bû. Piştî hingî balî Şirnex kirine. Hewayê Beytû Şebab zehfî xweş e. Hewayekî hûnik e, yayle ye, tiştê spehîlê ye. Her türlü giyayê tu bibêjî yanî ji bo îlacê tê de heye. Çi cihê xweş li minteqa wê de ye. Panîrê we jî super e, yaxlî ye, en tiştê spehî ew e. Tereyaxê ji spehîtir e, daha xweştir e. Baxlê Şirnexê ye. Xwarinê meşhûr e, hingiviyê meşhûr e, ondan sonra tatliyê meşhûr in. Beytuşebab girêdanê Şirnexê ye. Beytuşebab çiyayê xwe meşhûr e. Beytuşebab girêdanê Şirnexê ye. Beytuşebab çiyayê xwe meşhûr e, bi hingivê xwe meşhûr e. Beytuşebab girêdanê Şirnex e. Beytuşebab çiyayê xwe meşhûr e. Beytuşebab girêdanê Şirnexê ye. Beytuşebab bi hingivê xwe meşhûr e. Beytuşebab baxlî Şirnexê ye. Beytuşebab heywandariya xwe meşhûr e. Beytuşebab alî Cizîrê ye. Dema ku mirov dibêje Beytuşebab zozanê wê tê bîra mirov. Germava wê û penîrê wê û dawetên wê, dengbêjên wê. Beytuşebab Şirnex e, navê tirkî Şirnex e. Çiyayê Kato tê bîra me. Cil û libasên we tê bîra me, dawetên we tê bîra me û xwarina we gele ya doğal e. Çi wina sinir daye berê komir hebû Cizre kömür ji wî meşhûr bû ew bû yani. Zozan tên bîra me, festîvalê Bexbirê tê bîra me, avaya Cemdî tê bîra me. Govandê xwe herhalde navdar e û şan û şapkê xwe navdar e. Avaya Cemidî tê bîra min, çiyayê wê tê bîra min, dawetên wa, dengbêjên wa. Were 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 lê way Helîmê. Bêjem gote fîsta sorê lê tereşînê. Wêne helî canem go zozane fereşînê xweş bû ax devire da biçînê. Bêje vire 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 lê Helîm canê. Bêje min a Helîm dît lê biriya rê ve ey. Wala min û Helîmê destê xwe raber ke lêrî Xwedê ve ey. Wala bila ji xêra Xwedê ra mirada min û Helîma waxê hasil bibya ey. Lê ji îro pê ve ey. Bêje vire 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 vire. Lê Helîm canê Bêje min a Helîm dê to lê riya waşî Wela çenda qencê lê heqer başî Wêne Helîm canê min got mem ke Helîma delal xweş tê şekê sêvê lê çirya paşî Ax vere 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 lê Helîm canê. Saeta te xweş. Mala te ava be. Kekê Îslam Sav ew jî dengbêjekî ji bey şebabê ye. Tu bi eslê xwe kî ji eşîrê tu? Ez ji Uludere me. Ji Uluderê. Belê. Ez eslê xwe Sindî me. Sindî. Belê. Kekê Serdar tê? Ez Jîrkî me. Jîrkî. Belê. Aha eşîreta mezin ya te ye. Belê ez jî bêti şebab li me dê şebabê da me. Beriya sê çar sala el Wanê dişixulîm. Bo vê kedê piştî hingê ew bû memleketê min bû gaçim memleketê xwe en azdan ser navê vê tiştê ez tanıtıma wê bikem rastî gele tiştê temîz hene taze hene li memleketê me ez bo tema ewlî behsê şelaleyê va bikem va şelaleyê me bikem Şelaleke mezin heye nisa? Sê şelale hene. Sê şelale hene. Belê ev şelale te êk sih metre ye, êk 55 metre êk jî nêzîkî 70 metran e. Belê. Ev şelalê te heta vê gavê çi kesê keşfetmiş nekiribûn. Yani meriv dikare mesela meriv here cem wê didî. Belê belê. Te dî ew kek derketibû, vîdeoyek derketibû şelaleyê gören adam bû çi bû? Belê, belê rast e. Şelale mesela piştê wê qiyamet rabû her kes çû wê şelalê dît. Yani meriv dikare xwe bigihîne şelaleyan di nava çiya de diherike. Şelale nêzîk in zaten Beytî Şebab çi erdê we fireh nîne heme çiya ye. Tuwa çiyaya da befr zaf mînî. Hani vêga bi hinda çiyaya hêj befra hey. Özellikle zozanê de hêj befra hey. Belê. Ev befra tehalît tabî şelalê te jî çik nabin. Yani her devam diye te şelalê te. Mesela yekî turîst. Belê. Ana îro rabe were beje zê werin bej şebabê. Divê an her divê ana her biçe Wanê şelale min jî hate divê nabe. Ev kîja şelale ye? Ev şelalê Feraşînê da ye. Ev ya Feraşînê ye? Belê. Ev küçük e. Ev gelek biçûk e. Ev ne piçîk e. Belê. Ama yeka mezintir heye. Zaf mezintir hene. Yeka mezintir heye. Ev yekî ku were bixwaze were bej şebabê. Belê. Yan divê li Şirnexê bi bi uçaxê bi balafirê ve yeka dijî hat. Belê aha vel gelejêrê ye. Gelejêrê. Gundekî dibêjin gelejêrê balî bêtî şebabê ye. Ev mezin e vêne yan biçîk e? Hewlê biharê û zivistanê gele zaf mezin dibît nêzîkî 35 metrek bilind e. Ev ya mezin ev e yani. Nexê yê mezintirî heye. Ya mezintirî jî heye. Belê. Wala ya mezin jî mezintir hebe belkî em ji Wekî min gava dijî gotî bêtî şebab bêtî şebab gele hani turistik anlamda gele zahve tiştê tu hene. Tabii heta vê gavê çi kes nehatiye. İnşallah ji vê rojê wê ve em hez dikin her kesek bêtin. Özellikle milletê bê şebabê. Feqîr bî, zengîn bî, kîj millet bî. Çi mala hûn çine derê xwe lê den. Hem derê û tawînin hewa gerî çevirîmiş naketin. Hani bo mêvandarî salek bî, du sal bî, 10 sal bin. Sıkıntı nîne. Rojek bî, 10 rojî bîn. Bo mêvandariyê û nanê xwe û zadê xwe dengdayîne. Her kesekê zanît. Min programê de min behs kir min got berê otel tune bûn. Belê vê gavê jî nîne. Niha jî nîne. Bêtî şebab vê gavê otel nîne. Çima milletê bê şebabê etkinlikek çêbît, zalamek bît, milletek bît, jinkek bît, kî bît ferq naketî, kî ji milletê bît, kî ji eşîrê bîtin. Heta ji bê şebabê derê dikevît mêvanê me ye. Maşallah. Hewqa jî mêvan perwer in yani. Belê. Ev jî nîşan dide ku otel tune bin. Otel bê şebabê nîne. Yani mesela anha kesekî ku rabe here bê şebabê ew ê li otelê ranezê, ew ê biçe mala hemwelatiyekî Belê, bê wek mala yani kê malê wî we, yani malê yekî Mêvanê mêvanê we. Maşallah. Çi xweş e ev ya. Yani ev çanda me ya xusûsî ya me Kurda. Kultura me ya Kurdî esas ev e. Hakikaten tişkî muazzem e. Ku vîna cana hevalê mesela yên ji Avrupayê tên em hevdû re xeber didin. Ez dibêjim halê mesela me ev e ya û şaş dibînin. Meriv diçe wê derê rojek meriva nake mêvanê xwe meriv çayeka wan vexwe yani. Ca kesekî ku her biçe beyşe babê li wê derê bêxwedî bivîne elhamdulillah çandeka muazzem li wê derê li benda me. Ca me got me behsa çandê ki Belê, kerem ke. ca niha keke Ebdulkerîm ez ji te Kerem ke. bipirsim. Ji ber ku te hem di warê siyasetê de hem jî di warê dîrokê de Belê. Wek zanyarên te yên baş hene di derbarê bey şebabê de. Berê keldanî hebûn li Belê. bey şebabê. Du gundê tu hebûn. Hê mane? Hê niha jî du gundê tu hebûn. Hey berê pitir bûn. Niha geznexem dibêjinê Tirkî navê wê Cevîz Ağacı. Niha paş ve vegeriyana ji Avrupa Li wêrê vîlayê Spahî çêkirine. Tê havîna têne gund zivistanê dizivirin çina Almanya û Belçîka. Gundekî me îdî dibêjinê Mihêrê. Oymak Kovankaya. Hingvînê wê dinyayê de ji yê Enzerê belkî midûrê me yê çandinê ji min çêtir e bizanit hingvînê Hoz û Mihêra ji yê Enzerê ew zozanê di Qeredenizê ji yê Enzerê Pir pir gelek zêdetirê meşhûr e. Gelek zêdetirê hekîm e ama wek û nehatiye nasînê. Niha vêka beriya niha Sakê gundekî me dibênê Sakê êkê dibênê Kespiyanişê û ew gundê girêdayî Qilaba û Çelê û Colemêrgê ew gelek ama yên me yên ku niha ji Keldaniya mayîn Êkê mayîn ketine dest eşîrê me, êkê dibêjinê Kesbiyaniş, êkê jî dibêjinê Sakê. Wal mezray, beldeyeke me wa hey wal binya mezray. Niha vê beriya niha belkî gelek zêde û zemanê insanit cahil bûn, spahîl gelek derbaz nedikir. Ama îro keldanî, keldaniyên me û mislimanên me wek birayê têk. Wey bira gelek îdare dike. Kekê ez niha tarîxçeya bê şebabê da beriya niha. Sê eşîrên mezin li doranên me ne. Ji xeynî wa jî yên hey. Elkî wên hey, Pîrosî wên hey, Bateyî wêt heyn, Hemkî yêt heyn. Gewdan hene, Mamxuran hene, Gewdan Mamxura. Greviyan hene. Belê, belê. Gewdan, gewda berê ya beriya sih sala en eşîra li me boş zozanê duwêt berfire ew bûn. Feqet bi koçberiyê çon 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 ewanê na hindik mane. Mamxura ji wa piçekê zêdetir mane. Çimkî gundê wa mezray belde bû, askerî tê da bû niza çi, ew piçekê zêdetir mane, ema jîrkî temamî mane. Û miletê qezayê yê merkezê ew jî neh deh aîle ne. A temaniya dibêjinê mala Meylan. Durmuşiya dibêjinê Birhîma, Dursunî dibênê Birahîm Bêrema, Cînî dibêjinê Bilbêsî. Heza ya welhasil benzerî ve Aykut dibênê Malmela, Pîrosa. Gundê me yê Pîrosa ve heye. Gundekî kevn e, tarîhî ye. Berî 850 sala jî yerleşim birî bû. Mesela ez wisa bêjim tam. Mela Husênê Bateyî kultura Mela Husênê Bateyî te bihîstiye. Nivîskarê Mewlîda Kurdî belê belê kerem ker. Min ê tişek gotina. Niha mesela eşîretê me tamam. Eşîretê me hene. Elhamdülillah li wê derê Yani vê çandê jî diparêzin. Elbet vê çandê diparêzin. Kultura xwe diparêzin. Mesela kultura daweta diparêzin, kultura taziyeyan diparêzin, kultura cilûberga ya xwarin û vexwarinê, ya rabûn û rûniştinê. Nesa ya mirovatiyê ya têkiliyê her tişt bi bi têkiliya eşîretan bêguman heye. Lê îmkan û derfet û aborî û divê ev jî hebe. Newsa. Ez ê ji te re. Ca ez ê ez ê ez ê vêna ji kekê Salih bipirsim ji ber ku. Divêt ez yek kelîmeyê lê îlave. Koçberî ku bisekinît. Koçberî bisekinît. Heywanciyetî û mêşxwedayîkirin divêt zêde bît. Êk. Miletê me bare pitirê wa qorocî ne. Îro qorocî Yê deh eyalê wi di malê de heye, milyarek û 600 milyona nikare xwe xweyî bike. Zarokê xwe xweyî bike. Çi diket? Mecbûrî teşvîqî îşekî dî Mecbûrî teşvîqî xizmeteke xelet dibî. Ticareteke yanî yê gayrî resmî. Mecbûrî nizanim çi dibît, mecbûrî dikevîte xetayê. Divêt divêt wezîrê me yê Karê ji nav da, çareyekê ji maaşê wan re bibînîtin, sîgorteyê wan niza çiyê wan yaşam standartê wan ji 1600 pankanota mimkün nîne çunke ez nikare xwe li wê rê geçim mîş biket ama pasxweyîkirin, çandin, mêşxweyîkirin tabî kî midûrê me wê înta ezman. Te got mesela wezîrên karê navxweyî yani İçişleri Bakanlığı divê divê rê û rêbazek bişîne divê ew de verastkirinek hebe lê tabî pêşiya verastkirinê divê wirê îstîhdamek jî çêbibe ji bo kesên ku ew ê li wê derê debara xwe bikin. Newsa yani aslında veberhênanî yani li wê derê kesê ku xwediyên sermaye ne îş adamî ne li wê derê yatırımê nakin. Yatırımê bikin, veberhênanê bikin belkî ev ji vê meseleya ya İçişleri Bakanî ku ew ke belkî zûtir jî hel bibe. Newsa. Belê rê û rêbarên me pir nexweş in. Na navbeyna Şirnex û Bêşebabê 126 kîlometre ne. Sê saet û nîv çar saeta tu çî. Ama hember ji vêrê û Navê vê qezaya Germavlê çi bû? Qizilcehema. Qizilcehema. Veya Haymana. Tu çika mîniye birêve belkî 40 dakika, belkî saetekê. Ew jî mesafe ew qas ama sê saet û nîv çar saeta dibînî. Vêt Karayolları Genel Müdürlüğü bi aceleyeke zû Zaten herhalde programê wê nizanim, keşfê wê, projê wê çêkine. Ama divêt destekî zû, rêvebirineke zû ev îşe bi rêve biçe. Yani riyet me hene lê net islahen, net islahen. Yani hem baştir jî çêbibe ew ê çûndin û hatin ji bo turîzmê. Wek me got mesela germava me heye. Ew ê zêdetir bi pêş bikeve. Hakikaten germava me karê memlek welatê me ye. Hêjê min em ê sohbeta xwe dewam bikin ji ber ku dema me jî hindik maye mêvanê me jî ez dixwazim gotinê bidim wan jî. Kerem ke. Kekê Salih Müdürê Çandinî ye. Niha zozanê me elhemdulillah êdî êdî azad in zozanê me. Kesên ku heywandariyê dikin êdî bi rehetî diçin zozana. Rewş çawa ye li zozanan ê heywandariyê çawa ye? Tu çi dibînî mesela di warê heywandariyê de? Rastî ev sale qedexe ser zozanê me. Çeregehê me hemû rabû. Rabû. Çi sıkıntı nîne, vatandaşê me yê pas ha, yê heywan ha, yê mêşvaniyê dikin, çi erdê hez ken, çadirê xwe, çi dan wêrê, çi sıkıntı nîne. Belê. Yani ez tiştekî hez kem me ezman. Belê. Sala 990 û berê wa sala belkî 200 hezar pitirê pazê me hebû. Bizin, pas hebû, heywan me hebû. Piştî ev nexweşe ketiye dinyayê, koçberî jî çêbû. Vê gavê mevcûda pazê me bizin li gelek maalesef kî bûye 65 000. Bêwilga me serê da got çandin lê nîne, arazî me nîne. Vatandaşê me mecbûr e an pazı xudan ken, an bizlê an jî hine mêşa. Erdên me jî gele ne dûz ku em bêjin büyük baş heywan çêleka xudan ken. Ew jî qisit lê hinde gunda xudan dikin, îmkana wê jî nîne. Ez vê dixwazim ku heywan niya memleketi, heywandariya memleketi pêş ve biçîtin. Gele devleti, idare, GAP idaresi, Şırnak Valiliği, Kaymakamlık destek dayne milletime. Kaderek da sebest yetersiz e. Em hez dikin cuda destekê zêde bidene bê şebabê. Çünkü bê şebabê arazî nîne, çandin nîne, fabrika nîne, kapı nîne, ticaret nîne. Milletê me gelek mexdûr e, gelek perîşan e, gelek insanê feqîr tê de heye. Em ê ku bên kurtuluşa me dê çi bîtin? Ya memlekete, coğrafya memlekete me mecbûrî heywandariyê diketin. Çara me nîne. Mutlaka mutlaka destekê bidene bölgê, dene mêşvana, dene yet heywanı xudan diken, vê şekli destekê bidene ez bawerim em ê wextekî kurt êne seviya belkî ya sala 999 wacî var. Belê, saeta te xweş be. Tabii vê derjî me vê mesajê da. Tabii ji bo em her tiştî ji dewletê bixwazin, tabii ev jî wek bêjin kêmasiyeka merva çêdibe. Divê kesên ku xwediyê sermayekî ne, kesên ku hemwelatiyên yên Şirnexê Beyşebabê ne bi taybetî baxusûs, divê ew her memleketê xwe li wê derê hilberînê çêbikin. Yani heke fabrîqeyek be, heke em bêjin tesîsek be, mesela Kek Abdulkerîm behs kir avgerma Beyşebabê nav û deng e. Belê. Divê belkî bi wê avgermê mesela pêşveçûnek çêbibe da ku tenê bi heywandariyê va mijûliyet ti çênebe. Mesela turîzma me wê derê çêbibe, belkî kêmasiya me û heywandariyê belkî xuya jî neke. Belkî yani em wisa Yani mutlaka Muhakkak bit germa bi silah bit. Germa bi silah bit. Yalnız ji ber çi behsê heywandariyê hinde kir, berê heywanê me hebû. Hemî zeî bû, pûç bû. İnsan neşên vê gavê dîsa bi kirin îmkanê Saet xweş. Devlet vê mutlaka kî destekê. Belê, saeta te xweş be. Me behsa avgermê kir. Serdar ez ji te bipirsim. Ji ber ku tu di nava turîzmê de jî gelekî çalak î. Kîja avgerme yani avgerma mesela me behsa haymana kir 42 43 derece yani germe ha me nikare bikeve jî yani. Ya me germtir e. Ya we germtir e. Belê. Ya me ji bê şebabê bijin gundekî ser germa vê dibêjinî. Belê. Rasta çiyayê Kato ye. Binê çiyayê Kato ev germa ve derê dikevîtin. Aveke gele germ e. Özellikle xelk millet sadece neyê bê şebabê. Hindiyê çevra bê şebabê Sêrtê bigirin heta Mardînê heta Wanê, Cilemêrgê ev millete zivistanê tên vêrê. Yalnız germava bê şebabê tê zanîn wisa? Belê, germava bê şebabê ye. Belê, belê. Geleye germe jî nêzîkî 43 dereca yüksek e. Babo 45 derece jî ne yüksek e. Ne wek Qizilca Hemamê. Ama geleye xweş e. Tabii hêj belediye proje xwe dirust kirine dêva çêket inşallah. Neye baş bû, neye temîz bû. İnşallah beriya vê şohli wê veda dê dirust ken, temîz ken. Mesela çiya hene, zozan hene, giya jî zaf in. Ez bawerim giyayên yên wanê mesela penîrên wan dedi giya zêdetir nav wan de heye. Ê wisa xusûsiyê beşa wê hene gelo? Özellikle çiyayên me yani 2000 reqema wê hene, 3000 reqema wê hene çiyayên me, 2900 2700 çiyayê. Hene çiyayên me. Va çiyaya da çeşit çeşit endemik bitki yê tey giya çêdibin. Özellikle bêjin hingedan, bîk, sîrik, siyabo, mend. Evê te hemiya millet hewlê biharê. Sê heyva, du heyva, dûvêk hindî millet çi te çiyayê hindek du rojan, hindek sê rojan mînel wêrê vî giyayî dikend, înin, çiyê bi xwe firot, firot, çiyê ne firot jî bi xwe çet ket ket matara da diveşî zivistanê dixwetin. Özellikle nav ve giyaya dayî en hekîm û en taze bêhne hingedan. Piçekê bêhna wî nexweş e ama Hingedan. Belê. Tu dixin nav penîrî yani. Nexê. Xwarinê. Belê dixwan kene nav rûne da dixwan wekî dî jî diveşêrin zivistan. Bîna wî nexweş e nasa. Bîna wî nexweş ama. Ji te re nexweş e an ji her kesî re nexweş e. Her kesî her kesî re nexweş e. Her kesî re nexweş e ama gele hekîme kanserê re jî dewa ye yanî derd gele milet qesta digiyayî dike rastî. Belê. Serdar mala te ava be, Xwedê ji te razî be. Tabî ez ana ya rast ji ber ku zozan hene, giya hene, me got pez hene, pez hebe goşt heye, goşt hebe xwarin heye. Ca evîn ez te pirsî ka cez hinek evîn ji ber ku ez bawerim tu malê alîkariya diya xwe dikê. Xwarina herî navûdeng çi ye ya li bey şebabê? Doxaveya hê. Doxa. Doxave navê wê. Kutuldewk bê. Kutuldewk ya doxave bênê doxave jî. Bi çawa çê dibe ew? Ew jî pê goştê sor qîmet kene kutul nav dewda kelîne. Belê. Yewe ye yedî gavkî nayê aqlê. Mesela kîja xwarina em bêjin mesela te behsa vê yekê kir. Li ba me mesela ew ke savarê raxistiye yani goşt li ser savarê ye. Ama ama pir nav denge li cem me. Li Diyarbekir li Mêrdînê. Mêrdînê mesela. Wekî de mesela kîjan ew ke nav denge serdaş te pirsin. Bijnê girara dew girara kariyê girara Girarek dî jî heye. Sê girar hene. Belê. Ev e rûnê pozit bêjin. Rast e, gulole Kene nav de gulole dixwan. Özellikle ev giya ev zadihe sadece beyti şebab. Yê beyti şebab. Şîraniyek heye mesela şîraniyek wisa. Girarşîr. Çi? Girarşîr. Girarşîr. Yani şîri çê dibît. Ne mehîr e ne? Mehîr, mehîr ew bûya we gotî dewîn. Dewîn e. Dewîn. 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 Mehîr hûn dibêjinê li gune. Em dibêjin mehîr. Em Em dibêjin. Hûn dibêjinê mehîr. Ew ne şîr e, ew ne şîr e. Dew e. Ew dew e ji xwe. Malum e ji ber ku şîr jî zêde ye, ne wisa mast zêde. Wisa xwarinên mastî hene yan ê wisa zêdetir ya jî em bêjin şîranî. Mesela şîranî me tenê me got ew ke te got çi hêjayê min? Şîranî. Şîranî li nik me navê çi zadê şîranî min nebîstiye. Belkî nav hebît ama navê değişiye. Belkî hebît navê wê li me ne şîranî. Li dema mesela rojiyê de ez bawerim datlî çêdibin li cem we Cizîrê Şirnexê gelek çêdibin. Belê belê çêdibin. Wê de jî çêdibin. Saeta we xweş be. Tabii xwarinên ez bawerim navbera we tevveka goşt baş e newsa? Belê. Hûn ji goşt hez dikin yani. Belê. Newsa? Belê. Goştê sor, yê paz. Yê paz. Tabii kültüra Kültüra me, nime jî heye aynı. Rastî kusura afike. Estağfurullah. Me behsê dawetet xwe tenê nekir. Belê. Belkî dawete televîzyonê. Min ê gota dawetê we tabii malum e dawet niha me nûçeyek jî çêkir di derbarê Beyşeba dawetên Beyşeba ve de Serdar. Belê. Sê roj û sê şev Dawet e. Ji xwe dawet heye. Beriya vê çawa bû? Beriya vê mesela niha dawetê me tên ser ekranê. Dawet çawa bûn? Dawetê me diyelim ki gundekê de dawetek çêbû. Belê. Hindî mirovê tu, hindî yê akrabayê tu. Paza sercê dikin. Belkî nêzîkî 20 paza, 10 paza, 15 paza, 3 paza sercê dikin. Goreyî milet û hatina milet e. Ji bo xwarina milet ye. Belê. Her kesek zadê xwe çêdiket. Ev dawete sê roj dewam dike. Roja ewlî xena ye. Xenayê dirêjin ya bûk û zava. Piştî hingê roja zalama dibêjinê. Roja zalama hindî miletê mêvanê tê tewêrê hemû gundî vê mêvanê bine nî xwe zadê didenê nanê zadê nîvro jî û yê şev jî. Heta saet 12 şevê dahatên me dewam dikin. Çima Mesela hindek ber dahol zurnayê, hindek dengbêjî, hindek jî orkestrayê vê gavê dibêjin. Ber strana de dahata dikin. Dahatên me jî nêzîkî 20 dahatên me hene, çeşît çeşît dahatên me hene. Özellikle genç kısmı ve dahatê te zû bi zû nabe erdem bin. Eşilî gelek dirêj dibin. Başlık nîne. Başlık parası nîne, ne Qelen. Ne xeç nîne. Ew tişta çoyî. Berê hebû mesela di nav me de kesê bi emir keke kirim tê. Belê. Te qelen daye mesela? Belê min daye ama hindik. Ne tişta. Yani qelen dayîn mesela bi pazî bû yan bi zêr bû yan jî bi pera bû? Bi pera bû zamanê min de. Wa. Belê. Te revand qê? Na. Ama ew zamanê me de qelenê me dida na qelenê te hesabê meqsed ku bo bûka xwe dane rêkê masrefek bibî. Ez ê tiştek bêjim. Niha mesela edetekî me didî edetên me yên ne baş hebin divê meriv bêje ne baş. Belê. Meriv van bêje yani. Mesela qelen dayîn heqeten zehmet bû û kesên ku mesela ji hev hez dikirin qelen tune bû. Belê. Yani illa Webû. direviyan yani. Belê. Mesela rev jî ji bo mesela kesekî ku keçikeka bi dilê xwe reviya be Ser serê meriva cihê wê heye. Meriv qedr û qîmet dide wê keçikê. Ev hêna tamam. Lê edetekî me nizam li gel we heye. Mesela zarokê xwe, piçûkê xwe, em bêjin eyalê xwe. Eyal. Hûn li cem babê xwe jê hez dikin? Mesela te jê hez dikir? Aha ew tişta ew kultura te gotî niha jî li me mevcûd e ama li bölga Wanê. Qismî li qezayê Wanê. Li Beytişebabê ew tişta we nemaye. Eh, dev dayî babê xwe jî tu Şey hez bike ama gele ne aşirî. Fakat niha jî ew tişta te gotî pê şeş qezayê Wanê mevcûd e. Li cem we nîne ev yani? Ne cem me nîne. Yani cem mesela wek bêjin Kultura eşîriyê de dihat kultura eşîriyê de em kultura Ertoşî yani. Dibêjine me Ertoşî. Bintiqabê, Tuşebabê û Çetabê. Ew yên dî li aliyê hidûdê Îranê wa ew tişta te gotî niha jî Aynî Silwêrê hakim e. Bavê min cana mesela em jî keçikeka min çar salî heye cana ez bi saz ez jê hez dikim yani ma zaroka me ye yani meriv jê hez dike wan jê kuro la de şerme şerme eybe hewqa jî ne aşir te got aşirî ev kete şê min. Bawer bike bê şebab belkî yê dûr bît ji medeniyetê dûr bît ema bo hindê bê şebab gelek gelek pêşve çoye eyalê xwe dete xwendin özellikle keçikê Hez bike tu bi xwînîtin, ferqa kişka kurka qet nîne zewicandin jî zaten erzan e. Yanî çi şerta nadane ber vê kirî, hinde zêra kirî filan tiştê tişta we nîne. Çi çêbû ew e. Bo hindê sıkıntî nebî. Lê zêr mesela bi bûkaba datînin yani. Belê. Lê li cem we jî ez bawer im ber Kurda mesela kesek pêva dêne me pêva danîbû divê heqê me ye jî em jî pêva dêne. Wisa tabii ana zêr jî biha bûn. Tu mecbûr dê bikirine. Mecbûr e. Zengîn bît, feqîr bît, kî bîtin, dahota û eyalê û hebîtin. Çend pare bîtin. Tabii çi jê xwastı bîtin, çi jê kom kir bît, vê vetken. Bir de xelat millet taze tişteken lik me heye rastî. Çi mêvanê bête ser wê davetê, davetê bête ser wê davetê para kom diken. Yani bir nevi bêjin eve xelatê diye, xelat didenê. Yani ji bo bûk û zavê? Ji bo bûk û zavayê tune ye, ne bo dayî babê zavayê. Ev pareyê em hiçke dine bûk û zavayê, ew jî bixwe artıq şino dî xanekê çêdiye. Kab sedeqê ser de. Vî perê bi zorê ji wan ji wan distînin. Nexê, herkesi ki keyfa xwe ye. Belê kî keyfa xwe ye. Yardım amaçlı ye. Mesela tê cem kê Abdülkerim jê halê mesela ev e, ew ew çi ji destî wî hebe. Ama pêva jî dike yanî. Belê belê pêva jî dike. Ew ji xeynê vê. Jinik zêra pêve diken, zalam jî para tavêjine. Milet hemû kom dibît, parê xwe hemû deynin ser sandiqekê an marsekê piştîngê hemû gava kê çi jê hat kom diken deynin bên hinde pare. Hindeka 70 milyar, hindeka 100 milyar öyle değişmiş dî. Saata te xweş be Serdar mala. Mala we hemiya ava be. Gelek gelek spas. Ser çava ser sera re hatin. Îro mêvanê min siyasetmedar û dîroknas Abdulkerîm Ulaş bû. Di ser çavên ser serên re hatî. Xwedê ji te razî be. Gelek sahabê, gelek spas bo TRT Genel Müdürlüğü û bo TRT Kurdî. Mala te ava be. Spas xweş Xwedê ji te razî be. Müdürê Çandinî û Heywandariyê Salî Aktaş îro mêvanê bû. Jî ser çavên ser Gelek sabe. Tiştê kurt bêjim. Em jî li ser televîzyona hewa silava li temaşevana Hemiyat ken û cuda ji bo bê şabe silava te mîr. Xwedê ji te razî be. Silavê xwe em jî ji bê şebabê re bişînin. Îro keçikeka me jîr em bêjin. Evîn Cîn îro li mêvanê wir çî ser çava re tê Evîn can. Xwedê ji te razî be. Dengbêjê me Îslam Sak îro mêvanê wir çî ser çavê ser serê min hatî. Dawiyê de em ê ji te xilas kir. Te yeka cî hazir kiriye ne wisa heye. Îro rê wek bêjin hem rojnameger hem rêberê turîstan hem jî wek bêjin çalakvan jî ez dibêjim ji ber ku xebateke xweş jî dikî Serdar Gökçe. Îro mêvanên bû çî ser çavê min hatî dubare. Mala we ava be Xwedê ji we razî be. Îro cil û bergên bi Bey Şebabê bi xemilandina stûdyoya Bey Şebabê îro em li gel hevdu bûn. Min destpêkê de min gotibû ku îşela hêviya min ew e ku em ê Bey Şebaba xwe baş zanibin. Bi çanda xwe, dîroka xwe, kevneşopiya xwe, bi edetê xwe, bi mêvanperweriya xwe gelekî nav û deng e Beyşebab. Îdî Beyşebab li benda we ye. Li welebkî ji Şirnexê, welebkî li Wanê hûn dikarin berê xwe bidin Beyşebabê, hûn dikarin bivin. Mêvanê Bey Şebab ya ji ber ku kesekî otelê qebûl nakin. Heftiya were em ê dîsan bi hevdu re bin roja şemiyê saet nihan de bi dengbêjiyekê em ê xatir bixwazin. Keke Îslam. Çê dibe? Ez gotinê bidim te. Çawa çê nabe? Deka kerem ke ji. Bêje eman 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 Ax eman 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 oy Vagal oy lemil oy Eman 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 oy Muhammed oy Xayim بجمال محمد وغاب لا نفسي نبا يا دين بي هربالوي اكرو جدين بي هربالوي وغالو خاي یاد کوری و زیم گود براکه مهنه وید حلفا وید شامایی ولا بلا پیره دا کام گر هو کانا مالا با پیره باب که مل بدر اودا خوب که جگارا بایی ولا بلا به روژه چفته مم که عبدالله خود صدایت و کاشی خانومه. هلا بالو آي لملو آي وغالو خي كروم حمد آقا تمس حلان دی بلا خودی تعالی تب حلینی. ولا تنخواست نره فاندم لو آي آي میوانو لو خيم بجمع محمد وغاب لا قذاب كيف خزانية والله بابو فقيه. اكرو جديد دواريلو آي بس یاد کوری و زمینه بری خدا محمد واقع سواره جبه لاوی دا قوری که کتفر بری خدا ولات غیبی شفاتی گاواتی. ولا من نشما و چا بابو برا که خدا من دست خواهد با قلب کا صابون نولا بابو شیشه کا پارفیم و زیتا کتما پیش آئی. ولا و گاوه من سر محمد واقع سواره جبه لاوی دا قوری اخ من دنا واسه چون خوا کابو کا خوزم هریلو آي لملو آي وغالو خاي كرو محمد آقا تمس حلان دين بلا خودي تعالى تم حليني ولا تنخواست نرى فاندم لو آي آي ميوانو لو خايب.